Masoge omwancho omorigereria bw'Ensoko TV ne chinsa isano na ibere chia bono mogaso, rituko ri'omokubi chitariki ikomi na inye chi'omotienyi o kianda, bono emesa y'amarayia tochia gokoretera buna agendete gokorekana korwa chinsemo ao ao, na anene mono ase abariki baito bare, erio tonyare koba tokomanya erieta riane n'Innocent Onyango. Omodirector otenenerete oborendi bw'abana abwo bare chintakana ime y'ecounty ya Kisii omosike Patrick Awino nigo atebire ecounty eyio yabekire emeroberi y'amaonchorerio amaya ayio agochia korenda abana abwo chintakana. Roboti orwo korwa ase ensemo ya kabere ye studio. Mwanche omorigereria ekero togendete kona koganya oroboti orwo korwa ase ensemo ya kabere, nigo bono ense ya Kenya bono yararigwe koba enkorekera y'omorembe ime y'orogongo rw'ense engima, na omoprofesa naende oyio ore omorandia Cletus Bassey, na okorarigwa okwo nigo gwakorekanire ekero erombe y'abarai b'edini ao nababwatani Bassey baumeranire ime y'omobogani oyomo aiga ase omochie o Nairobi. Tiga ngotonyore oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu omwanche omorigereria. We are seeing a shift, not political, not military, but from a very standpoint of the church and giving an unveiling event that is telling us about a movement that is catching up from Kenya throughout Africa to the nations of the world. Our move, our main goal and main focus from last 40 years, we are producing peace builders. And ultimately, a transformed community of peace loving, peace living, and peace practicing community so that our transformed people, those who are transformed through our peace ambassadors, they become nation builders. And they should make the nation, whichever nation, whichever country they are in, to make their respective country and nation sustainable, developed and strong nation. That is our goal from last 40 years. We have been doing that. 69 prime ministers have signed peace agreement and MOU with us. With us in the sense with our IGO, Intergovernmental Organization. 69 prime minister have already signed. And also the army chief of many countries also have signed these things. Your question, yes, our people, our team is working with the Kenya government. Very soon, in collaboration with the Kenya government, we are going to hold, organize a big program of sports for peace, bringing people from, for the sports from all the nations. And we will have a program very soon in Kenya with the participation. Mwanche omorigereria ayio kagenderete ensemo y'abarai korwa ase ensemo ya Mount Kenya nigo bono besokirie na korosia obomo oborengetie gochia korigeria omorai bw'ense William Ruto okonyora okoboko korwa ase abanainchi b'ensemo eyio ase babasabire komobwatesi William Ruto Erio goikerania chiira chi'amagenderero echiaruete gochia aase abamenyi abwo. Abarai abwo nigo bakorua chinsemo chia Embu na Murang'a. Tiga tonyore oroboti orwo mwanche omorigererie ase enchera y'oboikeranu. Wale ambao tumezoea siasa hii ya Kenya ambaye kila saa ni matusi. Hebu nikuulize, matusi inaongeza nafasi za ajira nafasi ngapi? Ĩ tũkiuge we atĩrĩrĩ awa wĩtagwo atĩa? Njogu. Njogu ona ũngĩkĩrumana rĩ, ĩ ũrume ng'ania, ũmũrume ũtuĩke champion ya gũkĩrumana rĩ, ciana nĩ ciona mawĩra? Na nataka nikueleze kama mtaalamu wa kiuchumi, utaki ni fitina hiyo ya kisiasa. Ni kweli siasa ni mashindano, ni kweli, lakini sio mashindano ati lazima uumize mwenzako, ati lazima utusi mwenzako. Hiyo sio siasa. Siasa ambayo ni nzuri ni siasa ya sera, ambaye wanasiasa watuonyeshe fikira zao kuhusu vile tunaweza ongeza nafasi za ajira katika Kenya hii. That is what proper politics is about. And si nilikuambia ikikuwa ngumu Kiswahili na Kiembu ni ngwaria kimonimoni kido eni njoguo nake akimenye ndari muthomu kana atia baba. Yes. So I'm saying the economy does not like commotion. Private sector does not like commotion. People should debate, ni sawa wa debate, but sio matusi tu kila saa. Njogu, hata ukinieleza huyu ni mbaya, unieleze. Hata nikikubali, nataka nikuulize nafasi za ajira zimeongezeka ngapi? So the number one thing ambaye inafanya uchumi wa nchi yoyote kuinuka ni siasa ambaye ni siasa ya maana. Chia Mount Kenya buna oigwete omwancho omorigereria bagokwana ase omonwa obo buya naende mono banyare koba bagotebia abanto babo babe ase obomo erio banyare koba bakonyora amagenderero. Tokogenda bosio omorai gose oyore omokonyi bwa omorai bwe ense oyio okomobwatesia komorenda Farouk Kibet omomochirie omogabana bwe county ya Trans Nzoia oyio omanyekanete ase erieta George Natembeya ase keria agoteba nigo agenderereti siasa yobokabira naende mono ase achageti erombe emanyekanete buna Tawe Movement. Tiga ngotonyore oroboti orwo buna Natembeya akonyara koba agakogikerigwa na Farouk Kibet. Na rais anajaribu kusema town zetu zimekuwa vijiji, anaimarisha na akasema nyumba zinajengwa pale Trans Nzoia hapo hapo Kitale, haijaundiwa watu wengine. Na mimi nauliza county governments ambayo wamezoea tu kuhakikisha kwamba watu hapa Cherang'anyi hawana facilities. Mimi najua hapa watu Cherang'anyi wanaumia sana. Wewe ukiongoza kaunti usiongoze kaunti na ukabila. Sisi tunajua watu wamefinyiliwa hapa Cherang'anyi. Wewe unahubiri ukabila na unasema unataka kuwa kiongozi wa taifa. Shame on you, hakuna mahali wewe utaongoza. Wewe ulianza chama ambaye inaitwa Tawe, lakini sisi tulikundua hiyo chama ilikuwa inalenga watu ya jamii ingine. Wewe unasema Tawe namna gani kwa maendeleo kwa watu ya Cherang'anyi? Watu hapa hawana hospitali, watu hawana stima. Wewe kazi yako ni kukuja kuabuse tu hapa jamii. Mimi naomba watu ya Cherang'anyi, vile mlifanya heshima mkachakua mbunge bila kuona ukabila, nyinyi endelea kuwa Wakenya, msiwe wa kabila. Na dawa ya ukabila ni uchaguzi ambaye inakuja mwaka ujao. Na mimi nataka kusikia sauti zenu. Msiwe na baridi, msiingizwe na baridi kwamba kunatokea mtu anapewa fimbo. Ana Mwancho omorigereria togenderete koba ase siasa omorai bwe ekiama kia DCP Rigathi Gachagua osabire abakenya komobwatesia ekero bono agenderete kweanderera korigia oborai bwense. Boigo nigo amochirie eserekari na emeroberi ya William Ruto ase agoteba teri gokonya abakenya. Gachagua nigo akwanire aywo ekero agenderete gosasima ase ekanisa eyemo chinsemo chia Nyeri. Why does Rigathi Gachagua want to be president? I don't want to promise you lies that I'll build roads, I'll build dams, I'll connect electricity. Those are lies. The country is almost broke. We have a debt of 12 trillion. So telling people I'll do this, I'll do that, I'll do that ni uongo. Mchungaji umesema I'm a truthful man. If Kenyans elect me as president, Mungu akikubali, I don't want to promise lies to the people of Kenya. I want to do only one thing, to restore the Kenyan state to where Mwai Kibaki left us. And few things we want to do only. Make sure we restore our health system, that when you go to hospital, there are drugs. Restore NHIF so that when you have a card and you go to hospital, you are treated and you go home. Restore the education system, free primary education that Mwai Kibaki gave us. Make sure we restore the university financing model so that our children can get education, which is an equalizer. Rigathi Gachagua wants to restore the dignity of the payslip. Most of you here who have a payslip, it has been raided and you have no purchasing power. That is why Kenyans are in trouble. Rigathi Gachagua will restore the dignity of the payslip by scrapping the first day the housing levy and handing over all those houses to the county governments to manage them, collect rent, and pay back all those whose money was deducted. Rigathi Gachagua will make sure there are no abductions and extrajudicial killings. He will recite the order by Murkomen of shoot to kill. Rigathi Gachagua will also recite the order by William Ruto that people should be shot on the leg. Mwancho omorigereria Munianchoki Peris Chepchirchir obuire rigena ri'amabera ase chimbero chia World Athletics echi chigendete chinsemo chia Tokyo ime y'ense ya Japan. Tiga tonyore oroboti oru ase enchera y'oboikeranu. It's the world champion against the Olympic champion, and Chebet strikes. Battocletti in second, and the Italian's not beaten. It's the Olympic champion against the Olympic silver medalist. Chebet, desperate for this crown. Battocletti running the race of her life. Tsegay's going to get the bronze. Battocletti's trying ever so hard, but it's gold again for Beatrice Chebet. The Olympic champion becomes the world. Mwanche omorigereria igo nkokoirania ase omogano oito omotang'ani oria otanyara koba agokoyorora ase omodirector otenenerete oborendi bw'abana chintakana ime y'ecounty ya Kisii Patrick Awino atebire ecounty eyio yabekire emeroberio y'amaonchoreria amaya erio korenda abana abwo. By names I'm called Patrick Awino. I'm the county director in charge of the Directorate for Children's Services, Kisii County. And I'm here to briefly explain the reason why we don't want children to be taken to the charitable children's institutions, which you basically know as orphanages. There's a program known as the Care Reform, and the principle for the care reform is any child who has a problem within the community is supposed to be assisted within the community, whereby alternatives are considered before being taken to the institution. And for institution to us is a last resort for the child to be taken there. Number two, a child taken in an institution should be there for the shortest time possible. Because there's a trend whereby if at all children have issues, be it poverty, be it education, be it disability, those doesn't qualify a child to be taken to any children's institution. They are supposed to be taken care of within the community. Thank you. Okay, I further want to explain that if at all there's a need for a child to be taken to an institution, there's a girls' rescue center based in Kisumu County, and the physical location is Kombewa. that is Seme Sub-County, where there's a fully operational girls rescue center to cater for those girls who have been subjected to any form of violence. But the condition is these children must be taken there through the due process of the law, which means those children are supposed to be taken to the Kisumu Girls Rescue Center with what we call a committal warrant from a court of law. Thank you. Buya kegima omwanchi omorigereria aiga nensoko TV kwemanyirie aria agenderete ase korwa emesa yaito y'amaiya bono mogaso. Naende mono omwanchi omorigereria togotebi ng'a genda korigereria emeroberi yaito naende mono ogende gotobwatia ase emitandao.